Chinram au aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi January ni 6, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Khuangli lamah doawknak a sosang, ralhrang pawl umnak tlang pahnih an lawng thei. Hakha peng sung ralhrang pawl in bom an thlak ruangah sungkua in an thi. Tamu ah mipi ralkap pawl in Minta le Cupinta khua ih umhmun khua ralhrang kem an donak ah ralhrang paruk an thi, 20 lenglo in hriam an tuar. Minchiam peng ah ralhrang 24 an thi, ralhrang 15 an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Khuangli lamah doawknak a sosang, ralhrang pawl umnak tlang pahnih an lawng thei. Ralhrang pawl kut sung ihsin CB pawl lak ngah zomi Chin ramkulh ih khuapi hmaisa bik Falam khuapi la sal dingin hmunram hun nortu ralhrang pawl le Chin ralkap ṭangrual pawl Khuangli lamah nasa zetin an kap aw ih ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak tlang pahnih an lawng thei, tiah ralhmai nor thuthang hram in a sim. Mani sun January ni 5 zinglam ihsin Khuangli lamah doawknak nasa zetin a suak ih ralhrang pawl umnak tlang pahnih cu kan nau len an lawng thei. Meithal zun 11 kan ngah ih a nungin pahnih kan kai. Ralhrang lam a thi an tam zet tiah thu kan dong. Jet fighter le Y-12 vanzam in bom vei 71 in ra thlak. Jet fighter panga a ra ih E-20 vanzam in thilri box 34 a thlak. Jet fighter a hong ih Khuangli khua ah bom a thlak. Lalpa inn le a dang a siat ih a kangmi a um. Kan nau le in an mit ih an mih theimi a um, tiah thuthang hram cun a sim. January ni 2 le ni 3 sun doawknak khalah ralhrang kaihmi pahnih an neih thu le CNDF ihsin paralṭha pakhat in a nun a hlan thu CNO thuphuangtu Salai Ṭimi in BBC Burmese hnenah a rak sim zo. Hi ṭum doawknak khalah ralhrang pawl kut sung ihsin MA1 meithal zun khat, MA4 meithal zun thum, MA2 meithal zun hnih, 60 mm a kahnak pianlung pakhat, RPG a kahnak pianlung pakhat, MG3 machine gun zun khat, magazine 28, ihnaka bom pali le cerek a thawngtel an ngah thu theih a si. Hakha peng sung ralhrang pawl in bom an thlak ruangah sungkua in an thi. Chin ramkulh Hakha peng Halta khua le Haiphai khua cu ralhrang pawl in tini January ni 4 zan nazi 12 hrawngah vanzam thawn bom an thlak ruangah innsang khat sungin nufa thum an thi ih innsangpa in besia thukin hriamhma a tuar. Innsangpa bik khal a hriamhma tuar thei nawn loin a nunnak a liam ve, tiah thuhla theih a si. Ralkap Komisin ralhrang pawl ih bom thlak ruangah hin Halta khua ih innsang pakhat sungin kum kim hrih lo nauhak pahnih le innsang nu bik kum 40 hrihruai cu siat an tonnak hmunah an thi ih innsangpa bik bom ṭeke peh nga ruangah besia tukin hriamhma a tuar ih a hriamhma tuar thei loin a nunnak a liam ve, tiah tualsungmi pawl in an sim. Hitivek ih ralhrang pawl zawnruahnak nei lo ih an cangvaihnak ruangah Hakha peng sung ih Halta khua le Haiphai khua ih khuasung inn ṭhenkhat pawl khal a siat. Ralhrang pawl in bom an thlaknak hmun hi doawknak khal zianghman um lo nain minung ih thawt laitak caan zanṭim laifang bom an thlakmi khal a si. Himi thu thawn pehpar in tualsungmi pakhat ih rel dan ahcun mizan zan nazi 12 le nazi 1 hrawngah bom an thlak tin kan thei. Innsangnu pakhat le nauhak pahnih an thi. Cun innsangpa khal in besia tukin hriamhma a tuar. An kum le an hmin pawl cu ka thei fiang ve lo. Innsangpa bik khal a hriamhma tuar thei nawn loin a nunnak a liam ve, tiah a sim. Halta khua le Haiphai khua cu sangaw ih um an si ih tlangkhat dan lawng hla awmi an si. Hakha khuapi ihsin Kali lam fehnak lamzin ih ummi a si. Nikum 2025 February ni 23 khalah ralhrang pawl in Halta khua ah vanzam thawn bom an rak thlak zo ih khuasungmi minung pali in hriamhma an tuar vekin inn ṭhenkhat pawl khal a siat. Tamu ah mipi ralkap pawl in Minta le Cupinta khua ih umhmun khuar ralhrang kem an donak ah ralhrang paruk an thi, 20 lenglo in hriam an tuar. Sakai ramṭhen Tamu pengkom Miutit peng Cupinta le Minta khua ih umhmun khuar ralhrang kem cu mipi ralkap ṭangrual pawl in luhcil in an do, tiah tualsungmi pawl in an sim. Kan dung January ni 1, 2026, kum thar zing nazi 8 hrawngah mipi ralkap ṭangrual pawl in ralhrang pawl hngetkhoh zet ih ṭanhmun an khuarnak Cupinta le Minta khua kem atu vek ih an va kahmi a si. kum thar zingah Minta le Cupinta khua ih umhmun khuar ralhrang camp an domi a si. Ralhrang lam ihsin an rak kahkir salmi khal zianghman a um lo. Rei lo te ah do awknak an cawl sal, tiah mipi ralkap thuthang hram pakhat in a sim. Hiti vek ih mipi ralkap ṭangrual pawl in ralhrang camp an va simnak ah ralhrang lam minung paruk thi in minung 20 lenglo in hriamhma an tuar thu tualsungmi pawl in an sim. Asinain mipi ralkap sungtel pakhat ih rel dan ahcun thuhla cipciar nemhnget a theih hrih lo thu a rel. Ralhrang minung paruk an thi ih minung 20 lenglo in hriamhma an tuar tiin thu cu a thang. Siatsuahnak cu um thei a si ko. Fiangten thuhla rel ding a harsa lai, tiah mipi ralkap thuthang hram in a sim. Cupinta le Minta khua cu ralkap komisin ralhrang pawl in kum 2024 March ni 12 ihsin ṭanhmun an khuar ruangah khuasung mipi pawl cu sahimnak ruatin khua an suahsan, tiah theih a si. Minchian peng ah ralhrang 24 an thi. Manli ramṭhen Minchian khuapi umhmun khuar ralhrang camp ah raldo bawm ding ih ra hmunram nor ralhrang pawl cu mipi ralkap ṭangkhawm pawl in lamzin ah an rak do ih ralhrang pali an thi, tiah Minchian 21 Guerrilla Force ṭuanvo neitu in a sim. Nikum December ni 25 ah khan Minchian khuapi veng 18nak ih umhmun khuar ralhrang camp ah raldo bawm ding ih ra ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. Do awknak ah ralhrang pali an thi ih an mawṭaw pakhat a siat. Kahdonak an ṭheh in PDF ṭangrual pawl thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Ralthuam hriamhrei lak ngahmi kan nei lo nain ralhrang pali an thi ih an mawṭaw pakhat kan siatsuah thei. Do awknak suah lai ah ralhrang dang an thlen bet ruangah kan nau le pawl thi le hriamtuar um lo tein dung an sip kir thluh sal, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu Minchian 21 Guerrilla Force, MTGF, Minchian pengkulh Battalion 2, Company 2, Company 3, Minchian pengkulh Battalion 1, Battalion 7 le an ṭuanpi pawl in ṭangrual ih an do khawmmi a si. Cuvek thotho in Minchian peng ih PDF ṭangrual pawl in December ni 21, ni 27 le ni 31 ah khan Minchian khuapi sung Zichian P2C check gate, veng 20nak ih umhmun khuar ralhrang pawl, Minchian khuapi ihsin suaktu hmunram nor ralhrang pawl le Minchian khuapi sung veng 15nak ih umhmun khuar ralhrang pawl an kap ih ralbawi pathum telin minung 17 rori an thi. Cun December ni 26 zinglam nazi 11 le minit 15 hrawng khalah Minchian khuapi kiang Ciopiu khua ih ralhrang 35 hrawng ṭanhmun an khuarnak camp cu PDF ṭangrual pawl in luhcilh in an sim ih minit 50 hrawng do awknak nasa zetin a suak. Hi ṭum khalah ralhrang lam minung pathum an thi ih minung panga in hriamhma besia tuk an tuar. Camp kan la ngah zikte nain khuapi kiangte a si ruangah le Khamaya 15 Battalion kiang a si ruangah raldo bawmtu ding zamrang tein an thleng ci ih dung kan sip sal. Ralhrang pathum an thi ih hriamhma ngah panga an um. Hriamtuar lakih pahnih cu an besia tuk tiin kan thei. Thi thei dinhmun khal an si. Kannih PDF lam cun ralkap uknak cem lohli thei dingin kan zuam rero a si. Curuangah mipi pawl nan beidong hlah uh. Dothlengnak sualtu hmuahhmuah cun ralkap uknak a cem tiang ral kan do peh vivo ding, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldonak cu MGN 35 Guerrilla Force, Minchian Black Tiger MBT, P2J1 le Minchian Danger Dynamite pawl in ṭangrual in an do khawmmi a si ih PDF ṭangrual pawl thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Ralhrang 15 an thi. Makui ramṭhen Nanmau peng ah ralhrang pawl tomi mawṭaw le hmunram nor ralhrang pawl an rak kap ih ralbawi pakhat telin minung 15 lenglo an thi. Meithal zun hnih khal PDF pawl in an lo ngah, tiah Nanmau peng Pakapha ṭuanvo neitu in a sim. Mizan January ni 5 zinglam nazi 10 hrawngah Nanmau peng Kuikung khua ihsi pok ralhrang ralkap 70 rual cu Nanmau peng Pakapha pawl in bomb puah in an rak do ih ralhrang lam thi le hriamtuar an tam ruangah 60 mm ralthuampi in zumhmang an kap ciamco ih mithi ruang pawl an thup. Cuvek thotho in January ni 4 zinglam nazi 10 hrawng khalah Nanmau peng nitlaknak lam Ṭeci khua ihsi pok hmunram nor ralhrang pawl khal Phankha khua an thlen ah bomb puah in an rak do ih minung 10 thi in minung pariat in hriam an tuar. January ni 3 zinglam nazi 9 le minit 30 hrawng khalah Nanmau peng Ṭeci khua ih lut hmunram nor ralhrang pawl cu bom puan an rak do ih minung pathum thi in minung paruk in hriam an tuar. Cun January ni 2 zinglam nazi 8 hrawng khalah Nanmau peng Saikawng Yuamun lamzin ah PDF ṭangrual pawl in lamzin kilhimnak an lak lai Saikawng khua ihsi pawk ralbawi pakhat telin ralhrang pathum ih tomi mawtaw an rak kap. Hi ṭum khalah ralbawi pakhat telin ralhrang pahnih an thi ih MA3 meithal zun hnih, cerek bawm pariat le cerek 200 an lawng ngah. Ṭeci khua ih luttu ralhrang pawl hi Tamia ṭawng khua ihsin a hmaipin, a hmaipin lam ihsin Ṭeci khua ah an lut. Tuhri tiang ahcun mipi kaihmi an nei hrih lo, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.